Tere, mina olen Maria ja ma lugesin raamatut Minu elulugu. Selle kirjutas Lille Roomets. Seal olid kolm poissi, kelle nime oli Jens, Volts ja Pets. Nad tegid naljakaid tegusid. Mulle meeldis kõige rohkem see, kuidas nad püüdsid ühele nende poisside ööle kätte maksta. Nad tegid naljaka teo, kus nad panid ühe ringi peegli, panid WC-potti ja võtsid selle õe saapa, siis värvisid talle alt pruuniks ja tegid vetsu toa seinale jalajäljed. Ja see, kelle õdes oli, kutsuti sinna ja siis see poiss ütles talle, Pia, tule vaata, vetsupotis on hiigel suur käkri. Ja siis Pia tuli vaatas ja ta nägi ise enda nägu seal, kuna seal oli olnud peegel. Ja siis ta nägi, kuidas pruunid jalajäljed olid tema tossudega või no saabastega üles kõndinud. Nii et kas see oli naljakas raamat või? Ja üks naljakas koht oli veel. Äkki sa ei räägi kõiki nalju ette? Need, kes loevad, ise leiavad siis. Aga ütled, oli naljakas või? Jah. Naersin mitu korda või? Jaa. Eriti oli ka see naljakas, kus nad hambapastat hinga üksi asemel panid ja panid sukad pähe ja siis läksid selle öö Pia akna taha ja koputasid, aga ta ei kuulanud alguses, kuid pärast juhtus nii, et muusika sai tal otsa ja ta vaatas akna poole ja siis hakkas see Pia karjuma ja kriiskama, kuna ta kartis nii väga. Kuule, sa räägid kogu raamat juba ette või? Kas see oli põnev sinu jaoks ka või? Jah. Räägi veel raamatust. Näiteks see lugu, kus... Okei, ära lugusid räägi ette. Aga, et kas sulle meeldis? Jah. Kas need asjad, mida need poisid tegid, olid siuksed, mida tohib teha väga või? Ei. Kas nad olid lollused rohkem või? Jah, näiteks nad tegid, muidu peaks olema jaanipäev, aga nad tegid jaanisäti. Kas sa õppisid mingid uusi asju ka, mida võiks kodus järgi teha või? Ja näiteks seda, et lähen vendade akna taha, panen sukkad pähe ja hirmutan neid. Mul on vist hea meel, et sa lugesid seda raamatut või? Ja. Sul ka või? Ja. Kas Lille võiks veel kirjutada raamatuid või? Lastele? Ja. Miks? Sest need on naljakad. Kas sul oli pilte ka seal raamatus või? Ja. Mis sa neist piltidest arvad? Need tegid väga palju nalja. Näiteks see lugu räägi sellest, kuidas üks vana memm jooksis kärule järele, kuna see oli nende eksperiment, et kes saab kõige pikema liusaletite käruga ja siis see vana memm oli nii kiiresti jooksnud. Nii, mis sa selle raamatu kohta veel kokkuvõtlikult lõpuks öelda tahad? See, mis su soovitus on? See, et seda võiks lugeda, sest see on nii naljakas. Selge, aitäh sulle, Maria!